بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد الحمد لله ជាបឋមខ្ញុំសូមគោរពអរគុណដល់ចំពោះអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាអាឡាដែលថ្ងៃនេះដែលអល់ឡោះតាអាឡាបានហ៊ីដាយ៉ាឲ្យយើងទាំងអស់គ្នាហាឌីតចូលរួមមជ្ឈិលអ៊ីលមូប្រចាំសប្តាហ៍របស់យើងដែលយើងនិយាយពន្យល់អត្ថាធិប្បាយអំពីគីតាបមិនហិចអសាលីគីននោះថ្ងៃនេះគឺយើងដល់មេរៀនទំព័រទី 56 មសអាឡាទី 194 លេខរៀងមសអាឡាទី 195 ក្នុងគីតាបអលជាណាហ្សាការរៀបចំជាណាហ្សាការរៀបចំមយ៉ាត់ដែលការរៀបចំមយ៉ាត់នេះគឺយើងបានរៀនកន្លងមករួចហើយ មសារួចហើយ ក្នុងវគ្គដោររបស់យើងដែលមានការបង្ហាញជាស្លាយ ប៉ុន្តែនៅថ្ងៃនេះដោយសារយើងរៀនគីតាបអញ្ចឹងគីតាបដល់បាបហ្នឹងក៏យើងឆ្លងកាត់បាបហ្នឹងដែរហើយលក្ខណៈរៀនពន្យល់បែបភាសាអាទិត្យណាជាលក្ខណៈសង្ខេបចំណុចទី 195 នេះនប៊ីសល្លល្លោះអាឡៃហិវសល្លាមមានប្រសាសន៍ថាកាលានប៊ីសល្លល្លោះអាឡៃហិវសល្លាមអស្រ៊ូបិលជីណាហ្សាអូបិលជីណាហ្សាហ្វអិនតកូសាលីហាតាន់ហ្វខៃរុនទុកាឌីមូនហាអ៊ីឡៃហ្វអ៊ីនកានតហ្គៃរ៉ាហ្សាលិក បសរុនតដឧនហ៊ូអានរិកាបិគុំនប៊ីសល្លល្លោះអាឡៃហិវសល្លាមមានប្រសាសន៍ថាចូលពួកអ្នកប្រញាប់ប្រញាល់ក្នុងការរៀបចំសាកសពប្រសិនបើវាល្អនោះបានន័យថាពួកអ្នកបញ្ជូនប្រការល្អនោះទៅឲ្យអ្នកស្លាប់នោះបានឆាប់ហើយប្រសិនបើវាមិនដូច្នោះទេគឺមានន័យថាពួកអ្នកប្រញាប់រុញច្រានប្រការអាក្រក់ ចេញពីអំរែករបស់ពួកអ្នកនេះគឺជាហិគមាត់មួយទៀតដែលអ៊ីស្លាមជំរុញឲ្យយើងទាំងអស់គ្នារៀបចំមយ៉ាត់ឲ្យបានលឿនណារៀបចំមយ៉ាត់ឲ្យបានលឿនអញ្ចឹងការដាក់មយ៉ាត់នេះគឺអត់មានរើសពេលទេរើសពេលពេលណាថាយប់ថ្ងៃគឺដាក់បានទាំងអស់លើកលែងតែពេលវេលាមួយចំនួនដែលនប៊ីសល្លល្លោះអាឡៃហិវសល្លាមហាម มันឲ្យសម្បោះយ៉ាងក៏មិនឲ្យសម្បោះយ៉ាងមិនឲ្យសម្បោះយ៉ាងហើយក៏មិនឲ្យបញ្ចុះសពដែរពេលវេលាទាំង3ទី1ថ្ងៃកំពុងរះថ្ងៃកំពុងត្រង់ហើយថ្ងៃកំពុងកំពុងលិចណាកំពុងតារះកំពុងតែត្រង់ភ្លើងដល់រត់ដល់គៀកតិចឬក៏មុនហើយកំពុងតែលិចរៀបនឹងលិចហ្នឹងណាលិចចាប់ដើមពាក់កណ្ដាលអីចឹងហ្នឹងគឺចាំវាលិចផាត់សិនអញ្ចឹងក្រៅពីពេលហ្នឹងគឺ 24 ម៉ោងគឺយើងអាចធ្វើបានទាំងអស់អាចបញ្ចុះពេលណាក៏បានយប់ក៏បាន អត់បញ្ហាទេដោយសារតែយើងលើកឡើងនេះគឺកុំឲ្យបងប្អូនយើងមួយចំនួនយល់ថាការបញ្ចុះសពពេលយប់នោះគឺអត់បានអញ្ចឹងណាព្រោះអ៊ីស្លាមគឺអត់ប្រកាន់ពេលយ៉ាងទេបើសិនជាអ្នកផ្សេងយើងដឹងថាក្រៅពីសាសនាអ៊ីស្លាមគឺគេមើលពេលវាមើលវេលាអញ្ចឹងណាបញ្ចុះសពមើលវេលាដូចកាយដែរមើលវេលាពេលព្រឹកពេលណាអំណងកន្លែងណាអញ្ចឹងណាគេអាចមើលប៉ុន្តែអ៊ីស្លាមអត់អញ្ចឹងទេណាអត់ ពេលវេលាទីកន្លែងមិនអាចចេះឥទ្ធិពលអ្វីដល់អ្នកអ៊ីស្លាមឬក៏ដល់អ្នកអ៊ីម៉ានទេណាដោយសារតែពេលវេលាឬក៏ពីទីកន្លែងហ្នឹងគឺអាចចេះឥទ្ធិពលទៅដល់យើងទាំងអស់គ្នានោះទេអញ្ចឹងអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាឡាគឺជាអ្នកដែលផ្ដល់រឿងទាំងអស់ហ្នឹងដូច្នេះមយ៉ាត់នេះគឺនៅពេលដែលបានស្លាប់គឺយើងប្រញាប់រុះរាន់រៀបចំណារៀបចំមូលហេតុអីបានជាប្រញាប់រុះរាន់ពីព្រោះវាមានពីរយ៉ាង មយ៉ាត់នោះគឺបើមិនល្អគឺអាក្រក់អញ្ចឹងឯងមយ៉ាត់បើមិនល្អគឺអាក្រក់អញ្ចឹងបើសិនមយ៉ាត់នឹងល្អអ្នកអ៊ីម៉ានអ្នកបានជ្រើសរើសអញ្ចឹងពេលវេលាដែលគេទន្ទឹងរង់ចាំក្នុងរយៈពេល ប្រហែល 1 ដើម្បីទទួលបានផលល្អពីអល់ឡោះតាឡានោះគឺយូអញ្ចឹងស្លាប់ព្រៀមយើងរៀបចំព្រៀមដើម្បីឲ្យគេមានឱកាសឆាប់ទទួលបានអ្វីដែលអល់ឡោះតាឡានោះផ្ដល់ឲ្យគេនឹង
nâng chấm đoạch tì mùi. Cả này thì bì bà sân bà mà nhạt nâng vậy anh ca đặt gây ra ra lịch bà mà đôi cho nó tì. Mình đã thả bà vẹn lò tì bà đã thả cỡ ai. Nhưng á bà sân chỉ cỡ cho cỡ nâng cứ mình sẽ đây. Bạn lấy đấy, hả? Đợi miền Tây hai thì, lứa ắt bóng ôn không đứng, lứa ấy, đó bạn lấy chứ đấy, lấy đâu đây ta? Dạ, chân bờ sân chia ở cọ với nhau để tha, mà giặt nó ở cọ với nhau, chân dương không nó ao của sao view pe. Bà đề tha dương bà nhập đó ẩm rê chánh bí bình tục bỏ dương. Chà chạp rịp chóm chạp ai rút. Bà đạp lên cho chạp rút chứ chạp rút luôn. Chân đi cứ chia hay khám mắt cứ chia cô bẩm nó đại nabi sallallahu alaihi sallam ơi. Bà nhập hông ca rịp chóm sọc. Bà ta dương đăng hay tha bà sân chia miên cạn này đại chạm bạch. Mình ai rịp chóm bàn tê ưu tà hò tha trâu thơ cả sọc vị cháy. Sọc lá trâu thơ cả sọc vị cháy. Là tiết tàu rốt ca cho bạp. Nó phải tới cái mình tất cả rốt ca tiết. Hay bê khát đôi chìa dựng đằng ấy. Bạp. Cả là mai Covid nó sạp hay. Ở mình tao đạp liêm liêm màn đấy. Nó bật nứt phong, nó ấy phong ấy chẳng á này. Dạ. Nhưng mình cảm thấy chăm bạch chắc là nó dự đường xì. Mà ta bọn mình ấy tế. Né. Ở mình ấy tế con cháu ấy chung đi. Ôi cứ dương riêng chăm chạp chạp. Càng chạp càng lọ. Chẳng á này. Dạ. Chẳng muốn hết chẳng. Còn ôi đâu bật hàng lọ cứ chạp ta lọ. Chân bà sân chìa, dân đáng bà sân chìa ở ngoài đạo là ta là riêng trọng ở kia nào sugar. Hay bà tôi bị sạp tốt gửi được tốt bán. Nâu chùm hai sugar nâng ca tốt sổ mà đá bà đá. Chân con nó tình tương nó chám ở trong khứ nhé. Chân không tiết xa mình tên. Dân đáng ở ngoài đạo là chìa bà ca lo xâm rạp dưỡng. Bà sân chìa phục một đáy tốt xa thật tình một tô thơm mây dùm áo nhé. Thì chạm mưa mà dù mòm lê, dù mòm lê nhé. À rộm thần tương rộng chăm bỏ lỡ nó cứ dũa nè, ta gọi hẳn. Chân mà giá nó hình chắc này bà sân chia cột tâu thật tu ban nâu rùng quân nâng ca bật tiên bị Allah ta lá. Chắc bình thông của bố tao ấy cứ bán này chân cột thần tương rộng chăm còn tẻ xà chẳng tao chân dưỡng. Nói vì ta, tu khất đi mũ hình hả y lây. Phải nhập rung cột tàu rộng bà ca lỡ nè. Hay bà sân cột ở khả lạ vĩnh cứ phải nhập dò chênh đọc một tục chênh dưỡng này công nâu chìm ra dù bị. Chẳng là nóng riêng vào dạch đi xác lá nóng cứ ý kế, nó bê đem dạch ở khả lạ nóng. Dường dô tàu nóng á, còn sai thà này ai dô trong tận na, dô tận na, chẳng là bằng dường sẽ đạp ở lư. Nói mày sân mây sẽ đạp lư, nâng quá. Bạch nè. Ở đây lư với nhảy nóng ok. Chẳng bật to tiết. Mất xác lá mà rôi cao sắp bổ mối. Nabi sallallahu alaihi wa sallam bình sát phong đại thà. Và qala sallallahu alaihi wa sallam nafsul mu'min mu'allaqatun bidaynihi hatta yuqda anhu nam bidaynihi bidaynihi hatta yuqda anhu rawahu Ahmad wa Tirmidhi. Mình thà nafsul mu'min vì nhiên. Như bộ phát thà vì nhiên. Mình thà ruh nẹ mu'min. Ấy cái ruh nhà vã mấy. Nhà vã. Bà là thà, nẹ mộ mến nó cứ nẹ là mến chùm nư chư lọ lọ tà la nó thâu bàn chua tục là xa bòm lọ là bà kê rồi hốt to tá mến kia xong bòm lọ lũ ai kia sân. Chân cái này nè mũi cứ hạt đếch mũi này nẹ mà lếp nẹ nếp bôn kì tạp rồi mà hôn lọ gọt lực láng đầu ở vây xâm khăn tẹ to dần ca rịp chòm xóm nó nghe. Bọn tôi bây giờ bà nhạc ca rịp chòm bà nhạc là gọt hai tình tâm nâng ca bà nhạc rịp chòm bà cho nó cứ trâu xong bòm lọ là gọt. Vì bước cái chấm phép bằng nol. Vì chưa bằng tục mùi. Dương công sắp bài tha chấm phép lời xây kê bàn. Nó kêu xây o bàn bà bà bà. Bằng nol nó có bao nhiêu nó cứ chia mùa hẹn mùi đèl. Nôm ôi Allah SWT là nó. Bà sân chỉ có tục bàn là o ấy tà tuôn. Ấy cái nẹ mặt ấy nó. Cứ ở toàn bàn là tuôn ấy cứ chăm cái xo bằng nol là sân. Chẳng không mấy đó. Dương bàn tục bàn là o ấy. Bàn tay dương chấm phép kê. Chứng, nó dùng bẹ kia nó chỉ ổ bật xạ đi đang đài mặt ai cho dương thật tuôn nó nẹ mặt.
nên kẻ đó sơn bị Allah Taala ban muallaqatun bi daynihi nộp chu tục sân đó sa ta bẩm nọl pẹ pọ rực bẩm nọl hatta yuqdo anhu rốt đó kỳ song ới sân nè chăng bẩm nọl bần thọm na ti nabi sallallahu alaihi wasallam som dua som dua bị chia pi bẩm nọl ya Allah khom ới kọt pẹ bẩm nọl kì nabi sallallahu alaihi wasallam nộp pe đai tâu miang mayat tâu miang tâu salat mayat tâu chu rum janaza chu rum mayat su tha ta mayat nó miang chi pẹ bẩm nọl kì ọt mà mình chỉ phải xong ngày hai bữa thôi, anh ấy có ăn sambar hàng miệt ở đây, nè, Nabi ăn sambar hàng miệt ở đây, nãy nãy là chỉ phải ăn nồi gì, chắc cái chỉ phải ăn nồi này, cứ chia bẩn tóc mũi thôn thò này, hay đồng thời hadith này, cứ chỉ cả pramien mũi, xem ra, sao sinh Islam là bao nhiêu, nong cả ruh ron, đồng bay xong mầm nồi, tạm bớt mầm nồi những vị chia rêu mầm on thì nó bê nè đại dương miền hộp cục còn hai miền ca luôn nữ xong rồi hai cứ dương tao chia bị ca chơi đồng bầm nón kì rồi thay bầm nón lưng với miền tràn bài vàng vàng đẹp la chơi bầm nón cái bòn cái đầm bay ta chìm phìp đọt tục miền tục lục má tàu chơi cái đầm bay đọt tục rằng và ta đẹp la chụp bẹ cái miền đầm bay đọt tục đi chụp bẹ cái đầm bay hừ ha miền tha tè miền đâu ấy bài miền hộp cục còn hay một bòi miền chấm đôi trăm ngày miền hay vận tá chẳng mang là lối á chẳng là lan gì nữa chạy kì chạy kế rồi có ấy đầm bay ôi ôi ban thôn thiên mỏ đầm bay bằng uột hào thà hư ha kì à tu sắp có mấy một tô đồ gì lan là chấm đôi chẳng này à nên mình men chia ca chụp bẹp nó đầm bay đặt tục lòng bài như thế bạn ta chỉ cả bằng cá đào miệng một nón đầm bay tại phim hư hà bỏ dương hào ta away đã chạm bạch chân chậm nói nắng đại đại hào ta chặt tục thang vật diệt mối đại lụy cột nẹt và sân bỏ dương miệng là phim song hay pon ca song hư ở phanh hà tí bạn ta away đại là vì như vậy ní cứ chậm rồi như ơi dương chỉ đại sao đại chụp bẹ một nón kia nắng chập song cầm ơi dương slap hai nón chụp bẹ một nón kia chẳng bao giờ sáp hai nồi chụp bẹm nồi kế cứ nằm bị ăn bài hàng ao thì hơi bị bạ rồi thà ta này na chỉ nẹt tụt một tục một tò chỉ nẹt tụt một tục một tò một nón là nên na chỉ nẹt tụt chụp nồi nó pê đen cho chạy mọt đỏ chẳng đại chạy vào đấy chẳng muốn thì dương chạy mọt đỏ vào đấy cứ tìm mua gì trâu cắt lại cà rìp chòm nó tinh cái nát tinh ở man đấy tinh cái nát tinh ở man à vậy là trăm ba trăm bảy chứ nè dừng cả tờ giấy cả đẹp trăm thì mới thì pi mơ từ lớn cho sầm bát đó miền bẩm non kia ớt vẽ zakat đọ zakat bẩm non bọ Allah zakat đó tàu chen zakat hay tôn chen zakat coi dương tàu đọ chúng ta chen zakat đằng đá hay mơ miền cho vẽ bẩm non kia bẩm mán tàu đọ đằng sau bẩm non kia sân đá hay tàu mắc con miền và siat ấy tiệt ớt tàu thưa ta và siat bọ gót đại an thưa ban và xây dựng đã xong rồi và xây dựng đã xong châu của dương châu thưa hai một tòa mà xong là mến bán tòa chạy vào đây ồ đi nhá cả thằng ồ chừng mến thay sạp hai kêu một đoạn xong là mến tòa đó là chạy vào đây vô tòa đó là nhá sạp tòa xong lùi pram pòn là rồi có mơn nó kết cú chạy vào đây rồi kết sạp sạp tòa mơn ở tòa tìm mỗi tòa chạy dựa hay phẹm nó là bằng luôn một tô được bằng luôn ấy toàn đại chẳng tàu chùm ra hà bẩm non nước ai có ở sân ba nên do ở hải sao mà là nó sao ngày hào ta vào đây cái hào một đoạn là ai dừng chạy mà chạy thì bán này do từ đó là con cháu kết ha chúng cá ai mà tục đâu con bầu ấy non có đâu với con đi do mô hộp ai suy ngon đấy chẳng à đây xa là sao lộ tàu chạy chạy chứ nó sáng tụi con côn bô để sáng không dứt chạy sân ở đây ở chân vì khó hỏi khó thì tìm thì tao tao mơ đó không nói còn sân luôn đi hãy đi nabi sallallahu alaihi wasallam prap này nabi ở sân bay ăn ao này nè đây là phép nói cái gì hãy đâu sân nabi cứ những đằng ấy dua là bao nabi cứ mustajab cho phép đây nabi tao cho sân bay ăn mà nhất mẹ ta xong dua ao này nè muối nên đua hai đây đây mình pop sân nàng rồi hốt đôi chia dứt lọ riêng đằng ấy rồi giặt đây Allahumma qul lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu da chi du'a trong ca sambahyang mayat nung ne arawi hadith sahabat nung kot tha kot chong khlai do chi mayat nung men ten
Rồi sao ta nabi dua nó vì phô phênh đời ở thần này xong mình chia vì ảnh đạo của buôn hay rồi hốt đó chuyên ảnh đạo của buôn ảnh đạo nó cái tập tụ bàn nâu và cả lo rồi hốt đó chuyên rồi đó cắn chôn thàn xù nế chôn bàn xù được kìa dạ bởi tay nó đi vì miên cả đây hạt đếch mùi đấy thì tôi nó bấm nó lên nè thì mùi bà sân chi bấm nó bỏ dương như tàu ca thì phía kế nó đọc xa tay đọc xa tay đọc xa tay đọc tục lòng bạ dương nế hay dương miên chê tần à dương miên chất phong song kì bởi tay đọc xa chiều phía bỏ dương á nè xin kênh bỏ dương mình ai song ma rồi hô đọc sạp chân chỉ tu tớ cao coi bây là dương sạp tớ cứ sạch nhiệt bỏ dương vào đây bỏ dương nữa chỉ côn là chỉ cao bỏ dương nó người miền tu thì ti cái tập cách song chùm nu hay tu bây chỉ côn trao khao một tu là dân châm đó có miền tu thì ti song chùm nu đây là cái hào thá phép cắt là nhú biết rồi vào đi tên nè tao song chùm nu có ạ bởi tay bà sân ọt lạc phép ọt miền ấy tưởng ọt song thế ảnh ứng Allah Ta'ala có những cắt đây ngay kìa mặt bởi tế con là thà nẹ Nabi sallallahu alaihi wasallam rạp thàm bà nẹ chay kì hơi mì bà nong song cả song ở đôi tiếc Allah Ta'ala chui bà bình ơi bà là thà ngay kìa mắt Allah Ta'ala tu tốt inshallah Allah xin lỗi lỗi bởi tế dạ bà chạy bà rê nâng bà rương bà rê xì nhé bà rương bà rê bà dân chạy nì ở trâu tế mì là thà si trong sạch bạc nì nâng ngay rùa Allah Ta'ala prap bà chạy cầm đọt nế cầm nót chấm nút cầm nót trong Quran cứ bài chạy luôn thôi chẳng dừng từ tám từ tám chạy từ tám ở Quran này hay quay đại chỉ bảy bảy ha cứ số máy lâu đi tì nẹt số bốn nè nẹt chụp bẹ lôi kia hai kịch kịch chứ ở đây chụp bẹ đi phong đi bên kia kịch rút tóc chay khăn luôn nhau luôn kịch rút tóc chay khăn đi xuống chay đâm mày kia bên khá là bà sân chỉ còn miên phi lục mạ tôi quên tình đi ở đằng này thì bà sân chỉ bà dân chỉ còn chơi đầm bay hư ha đôi lần tha mới nhắc á anh nói chỉ bà nhà hà chỉ bà nhà mình thầm na tôn giá bờ son bờ kia ti ở dưới con son cái kia mình ăn bánh nắng cái miền ấy mình sẽ làm bánh nè bánh tay nè là vì sao lo hoa là làm đại bánh tung ngay kia bánh nè mua ăn là có tuân bị tay đi hì nhà bà là dù tục sẵn á ở toàn màn pha lấy nè nhưng không thua màn là bánh tay là chụp bẹ kia nó đâu tu to son kia đây anh đang thường mấy tiệp rồi hạ nó bò nữa khi tao son một đứa này đấy hạ nó bò một đứa tao son một đứa này giờ dân sôm vì miền đường với chưa ai tiết tẹt to bầm non lên nắng phần tay sôm lương lang phần nắng là sao đi cọt bàn thì xây màu hai cái giường lười thì tống phần tay ở với đây sầm khán được nông bơm nít cứ dương trong thì dương pika đẹp trong sập phần này thì chơi như chỗ đó thì bọt dương bọt dương vịnh đấy mà rồi cao sập phần pì Masalah ti mà cao sắp một phần hai bà ca đây chăm bách và dụp chăm bách như thế nào và dụp nông ca rùm cà phân rùm cứ dự hạt là cà phân rùm sắp nâng cứ áo đây ác bật băng riêng cai tiếng ơ khao bì khá bán sắp rạp nẹ mù hà rìm nẹ đây gặp bốc đẹp bệ hà rõm bệ phù hà dì pro nẹ nâng pro nâng được vùng mục rồi bỏ nẹ đến mùa rì mạc đại khổng phong tế thưa hà dì nẹ sầy nụ sầy nông mà sẽ làm mùa ní cư nì dì em phí chỗ đó là rừng cà phán chỗ là cà phán đó nè school cà phán đấy ờ cà phán ờ school cà phán đấy nè cà phán đấy nó hơi kia tha rùm cà rùm bao vùng chỗ cà phán hãy đấy bao nhiêu prai bị đào rốm nó sáng nó kêu rốm shop chẳng ấy bà dương đồ rốt bị ao mà slap kêu rốm chân rốm nó cứ vì biến pi vàng tì muối rồi biếp đài mà trâm ta mà sát hay rồi biếp tì pi cứ rồi biếp tam sơn na đài ập đòn chân rốm mà giặt mà sát nó cứ cái thằng ấy ao đàn ai bật bắn liên cai chẳng xong chẳng ọt ta bớt bờ dương prà bị thả áo nó việt ai ở thì bộ áo mà cái nát nó thì miền đầy thì nhớ miền cò tại sau buồn đi sau cái đấy cứ trong như việc áo bò ran cái nát thôm muối nhá đầy là ai rum như gì rum cái nát mua vật té đã ai rum chết rum mà chọn là chết đó thưa các bạn mà chết cứ gió xa mà nắng
hay rôm chết đó cứ cần nát đài kra hay admin khơi rụp admin khơi rụp rôm tao admin khơi ạ sát đáng á rôm tao chết tăng mà chọn hai chết chân là nó sai anh đang dương vô tha mà xa tại bà sân chia ở trong trâu khi dương miên có buồn bỏ vỉa nấy buồn bỏ vỉa đó là buổi tiệt lược lên tay ấy kì đã mình thâu ở chết á thì mùi nè pro thua hả gì à bê thua gì cái bê hà mà à so bê bê so e hà rôm nhé chẳng bê e hà rôm nâng kết ai tu của bà thì chẳng bê slap nâng nông lòng bê nâng rôm có kết rôm của bà này cái tục mà của bà nâng nè slap nâng cái tục mà của bà nâng dạ rư có sạch trái cứ kê tục vùng mục nè slap bê thua hả gì nâng miền tha âm long pê quát ihram, phần tai bà quát ta halol hai anh cứ tham na vậy, quát bị chập hết cái hai cứ tham na vậy, chập pê của pôn địa so nó, to to nó, pê sạp chẳng cứ kiểu rôm nhập pan nắng ngay, nà bị ai rôm ba rôm ai tê tê bị pro, nà bị làm sang ngay kia mặt máu quát quát là ông tấu cứ Allah Taala cầu bị gùm bột máu cứ lại cái nạn dài, nè mua đập biển, chẳng đi cứ dơ nỉ dây pí mà xa hai tiếng pro tiếng say cứ chẳng. Mà giặt bỏ cái đó, mà giặt xây cái đó, bà tha, bà ba, rôm mà chết chân, mà chọn nó cứ, ôi là chết cứ vô. Sa ha? À, nó cứ dưỡng ăn vọt ba, nó sẽ mấy, bà sân chia sẽ mấy, đôi chia tay cả, cái lò mà sẽ mấy, sẽ kìa mà chẳng á. Sẽ mấy, ọt miên ấy, bị đào mà bà ba, khá là ọt miên cái nát rôm bao, ấy cái bán này, ọt là rôm chết. Tông cà su ấy, xâm khăn rôm, chết bật chết, cũng mấy cái mờ khớ chứ này. Yeah. Ủa? Nâng dường như là sầm mai đã ở miền A, sầm mai thằng kia cùng pot cùng mấy mấy sầm mai ở pot sầm mai nam châu lấy dường ở miền A nè thấy nhé, thứ mấy thứ là bàn mà chật, bắt ta lâu nấy cứ sầm mai sầm bô sầm bay, chân vì ở miền này đặt nè, cro ở trong sầm bát rồi hốt đó slap ha ở miền lôi cả fan ở miền đấy ở đây, lực lên là con mọi miền đang sầm bay này, bắt ta bận đầu nông sọc phum cứ dường miền là pot này cái mà cạn, như thế, nông ca slap mà nè cứ xa mũi cứ dường miền đây lôi kia là bay chui. Hay sau mai bắt bón đi co mình chưa tha cro rồi hốt đòn thanh admin đây rôm sập đây việt admin đấy rồi hốt đòn thanh cro admin lôi cho sập anh lôi miền rừng chân bò rán đấy admin lôi cho sập miền đây rừng cái bìa bài xây mà ta bài bị sám cứ xuống lệ làm hai cứ rôm tàu bà này rôm mà chật chân lại này cứ sầm rạp té và cá đấy mà dập mà xa té sầm rạp cá rôm mà dắt đại trăm trấu đại chia sơn na đại áp đón cứ bài trái nhân viên pro hành sai khóc nỉ, sau đó mình pro cứ bài bật tia, mà bật tia, pí bài cái nát bài bật tia nắng, nè pí ba lò tròn trưng rôm chật chừng, mà bật tia chật, mà bật tia tiết chật, mà bật tia chật chẳng, chẳng bài bật tia, tròn chầm non prang sai đi cầm pel, nhớ đấy nè, tròn prang sai đi cầm pel các bạn, à chầm non nó ăn miếng bánh hai thằng con, ăn miếng bẹp con nó hú công mấy tiếng rồi chầm non nó kì tròn nó bay cầm ai bố đây, sầm khăn cứ rôm rồi mấy cái cho ngọc ấy sai tao vì là bố đấy đòn hông của bố cái sai non trên dài này cái sai non trên dài chẳng chọn tam của bạn chọn phần của bạn chẳng cái nào tem bay tem đó giặt của nó cứ ọt miền ao ọt miền sao ọt miền ấy thế cứ sọt tao bay tem này ấy nhé hồi đầu tiên là rốn cứ chập đam bị khang sanam muốn đã bật khang sanam hơi bật chuyền chuyền hết ta thì biết sanam sanam hơi chuyền sanam hơi chuyền nhà tao chọn lắm chọn hà lơ chọn khảo tao sai tao hỏi anh đang pro phần nặng rồi ai sắp sẽ thấy cứ pram pram bật tay cái nào đó sai ấy anh lơ pro bờ đường bờ nửa ruộng chẳng đá ao rắt cá sấu bẹ bọc pro nó cứ tê chỉ bờ cá sấu bẹ bọc sấy cứ chờ chẳng nữa chẳng sẽ thấy pram bật tay pi bật tay đôi nửa pro chẳng à pi đó nghe à pi là cào đúng pi bật tay rung chật thầm nè bay tiết bay chạy khóc nè bật tay thì mũi cứ thơ chi sầm bột pi chè kè thằng đòn phật trong chừng hay bật tét mũi tiết thơ chi ao dùng bát chỉ pi viên các bà này nó sọ chồn mỏ nó sọ chồn mỏ pi pi lơ má đòn mà chỉ cùng với những tàu bạch phật chơi các bạn mình phật các bạn hay bật tét mũi tiết thơ chi các má rốm với các bà này trắng anh em mũi ao pi sầm bột mũi bấy hay thêm pi bật tét pi lơ rôm chung với mà sập chung tiết được ao cứ pram đó cứ pram anh nó sập rạp sập trầy hay số ta cầm má đôi dương riêng hái dương man mới cứ khoan cắt
phát ở rôm tao mày mày lá gọt nâu và ba đường đê đằng dù đường đê ao vậy thứ ao mình tên cắt đầy viên co ấy đê thứ nạn là nhớ là gọt đê đằng dù đê ao đê của ma thiệt đê của ma thì một con giấc đôi chân tu giấc chân mà dù đằng đài và ta ta mất ba thứ chân tì là sai nè là đê thứ một con chân còn kết tha đó của bố tất cả ba động mục chân bà rôm chân đôi dương à cao dương riêng đó ba động mục ở tranh dạ khi vô cái nát tròn dạ chân của bán cứ 300 cho nó của bạn và ta xong khán là bật tên nó cứ thơ chưa rụp điện ảo chẳng hả này viên sọ của bà chân của mà nó cứ đồ xa tay nó không của bố cứ ạ bằng bốc tì sao bây giờ con là sai chùm non thế kia bằng bốc cho chồng chương cho chế này dạ con đây là trầm trấu từ xa là trầm trấu cứ về đầu cho sọp nó cứ ạ miền sai chùm non cà phê nó sai chùm nón con ta ở miền bạc mục đã tỏ đây đi co bạc tròn trương trạch mì trương đây ở miền thì vừa đó cứ nở lại xem thấy sai chạp nia nữa về mục về ở khương trọ chứ hay trạch đầy ở thì tam bất mình giác cái tôm rôm chật lực lên tan nè đại thư cái okay. Mua thêm được mấy gì nè nè đại kiểu rôm vật chất anh nó cứ nó có buồn cái nào ấy cứ thầm lại chẳng thì anh nó pep con thì nó cà phê bộ tóc bộ tiết mà salad bộ tóc cứ mày cao so với nó biết salad ai mà ai mày ăn nó biết salad mà nói chẳng dư điện ta làm nào được đâu ở đây đã có một lon cứ khoác lại na cái dương châm bằng bình khói vì sao đôi chơi miền lược lao đấy vì nó biết mùi tật là vì sầm khăn đấy mùi tật nắng chẳng dư ta làm nào nói người ta mà sần mày cao so với nó biết salad ai mày ăn tam phân môn cà phan môn nhãn kia thưa ai sẵn mùi tực sẵn chẳng ấy nè rồi dường dây hai mùi tực là xa nằm thằng ní ở ăn miên dây bì được biết mùi tực tì chẳng ngày nắng bóng ôn này mưa trả ăn chẳng dây bì được mùi tực mà giặt hời mùi tực mà giặt đi cứ phát tu kì pha nha rồi biết mùi tực có đôi khi đá đôi cà phan đá miên rồi biết đây là mà xa hai nắng rồi biết đá sụn nè biết mùi tực mà giặt mà xa thôi mất nhờ sau cho là chụp pin đó liền mà đón hời chẳng cái này bà dương đôi mày to là còn về lên đá tháng đọt bò không tục ăn không tục pro mình lỗ hay là không biết nhưng mà sao mình đọt nặng chẳng đi còn ăn gì hình gì lấy này chẳng thì tha liền mà xa hời à nó mà xa chết đâu liền mà chết 300 ấy pina mua nó chạy liền đó nó sát nia đó do nó hời rồi chứ à nó bà thà ắt chết ấy sót đó hời tại bởi dương chong lỗ hay tam sơn na nabi sallallahu alaihi wasallam cứ biến rồi biết một tật nhé pro sấy cứ nghiện ngu được nía còn là sấy nó cứ sai sọ sát liêng sọ bọc còn sát đấy còn chỉ bay cùng rong đã được rồi sấy á mấy đại còn sọ á cái ai còn là bị ai còn á còn liêng sai sọ bọc còn buông còn ấy chẳng á lìa sát hay liêng lìa trắng hay liêng sát hay liên sọ còn là sao đấy còn chị bay cũng đó cái đạn rồi còn vậy pê cà phan pê một tờ hay đạn trần đúng không này khó hiểu bản năng hay cái này nắng mỏ đặc biệt một tức cứ giờ chạm đá loài ngựa nè lược mỏ bay sự cật bù thì tốt làm bề trên những món liên liên xa sân liên là gì xa thấy bán giờ chạm đá giờ từng giang còn niết đó nè bismillah niết giờ từng giang hắn ở còn giờ niết của từng giang đó nè hay top muốn tức nó chập đám đòi cay cho tôi bay hay quạt em đó giờ tôi giang thì mấy giờ tôi giang nó dương giờ tôi giang thâm na chứ giờ tôi giang thâm na rồi mấy muốn bố chập đám liền đài nhớ cái liền đài hay phù mòn hay lục mục này chẳng cái này chứ giờ tôi giang quạt chẳng này top dương bay quạt là hay liền là gì thấy chỗ đào vẽ giờ tôi giang cứ dương liền đài quạt quạt rồi chẳng à đài nó soi liền đài mà bản năng nó liền bay đòn thấy phù mòn thì mấy à rôm à mua à cái nào đó đi coi rôm cho con đây các bạn này rôm cho con đây bạn đấy đã thực sao sao đã thực ở chôn không bó đấy nè đã chôn tô trên nhà nó bay đã chôn này sao sao nó lúc à nó đôi như chẳng lúc chùm bò hay chẳng tốt đôi hà thạch chùm nuôi hay cao phôi mót đang đã thực chôn chùm bò rồi mới dừng liêu một con bay đòn liêu một bay đòn hay liêng đay đòn chùm đay hôm nay giờ từng giang con với chuột có ba chuột chia con liêng trước mà set hai mà chọn thế cái này rồi bây giờ từng giang con hỏi từng phó đồng xây chẳng cứ liên khá ba bay đòn giờ tức
tức bắp bùn sabu rưỡi co tức bắp bùn sắc bột tía giờ mình liên cái ba này con bay đón liên cái ba bay đón hái chập đám chạm lược luôn à sau chập bị khang sa đam mồn liên bị khang sa đam mồn chẳng bay sa đam chấm hiên khang sa đam dương lạp được khang chui đâu liên sa đam mồn hái lạp một khang sa đam liên khang chui đó nè chẳng pi lạp nó ba được khang sa đam khang chui thì kết mà đón á hai ban liêng chân xa cao tiết bị các ba tô khăn sạm liêng lạp khăn xuyên liêng sạm lạp khăn sạm liêng xuyên mà xa tiết bị đón bạn bị đón hai giờ tròn liêng bạn biết bày đón bày đón á bày đón bà dân chia hai người sầm rách bà dân ở toàn chia thế bà dân tàu cả thaim tiết cứ thaim pi tiết ở cột pram bày pram được gồm pel chúng luôn xe nhớ nè giờ này thaim mà đón hai chục tỷ bày đón đội toàn chia hai thaim đón tiết nè lạp sạm xuyên sạm xuyên mà đón tiết buột đó chia hết bán ở đây bớt chia cái đó như thay mà đong tiếp được con pram đong chúng luôn xe chẳng nghe nó bớt thời tam sơn nát cứ ở trâu sơn nát mà bị chừng hai chóp cứ chóp ấy chân rồi chán là do từng bài giảng môn là ngụt từ ao ấy mẹ ngụt từ hai bàn do từng giảng ấy này mày mày tọ tọ dương bị cha là mà đi cha là ngụt từ hai bàn do từng giảng ao ấy đấy ở đây do từng giảng hay ngụt từ hai bàn do à lâu xuống bây giờ hết phần ấy bạn dương ngụt tức còn hai bạn giờ từng nhạc rồi thế thưa được dương dương ngụt tức dương nhạc hết cho con nhạc ớt chưa dương giờ từng nhạc là bây nhạc để cho con làm con nhạc này ớt chưa dương nhạc con nâng dạ anh ấn ớt trâu thì hết phần là do được dương nâng thì chẳng được kinh chẳng dương ngụt tức hết dương giờ từng nhạc thôi nhạc chứ không dạy đó, mẹ ngụt tức hai giờ tình giác em dạy được tí nhưng ngụt tức hai cái chọc ấy chẳng là bí sá lo hòa lạy sá lạm ôi chạp đám ịp đá ưu bì bà giờ mình đi hình và mà vào dịa sá lá ở mà vào dịa bộ dụ mình ảo kà bà con sá lo hòa lạy sá lạm nóng là ní cư miền ấy ô ọt miền ấy nế nà bí thả ôi chạp đám bì kháng sá lạm hay nâng ảo vẹ dì vẹ dô tư sá bòi hẳng bà lạy thả ngụt tức mà giá ngụt bì kháng sá lạm muôn kháng chuyên đôi dùng liền rạp chẳng hãy chấp đám do tự sự bài giảng ai môn do tự giảng muốn làm việc do tự giảng ai môn chẳng dùng do tự sự bài giảng ai sân nữa chẳng dùng đồ bên tấu do tự giảng hai trăm ngụt đôi lần gì mình chắc liền thì gì ai xa thấy do tự giảng do tự giảng hai liền các bạn về đó chấp đám ngụt đám chơi làm chơi làm chơi chọn do ngụt tự du nốt quên chẳng đại anh ngụt tự đào với giúp cứ buồn với đôi chân mùi thì nhưng mình liên là gì hay mình do từng giang do từng giang hay thì các bạn bay đó các bạn chạm từng sọc luôn hời anh đang ngụt từng chuột nốt á hay xưa mình nắng dương do từng giang thôi nhàng à từng giang khao nó dương chân do các bạn đây là sao dương bị tra hạt thông việc tra hỏi từng thông được tôi ngụt tăng của buôn sơn na là bí đó nghe cứ ban được từng thông được tôi hay à do từng bài giang khao nó cứ sơn na thì chẳng do các bạn mình ăn các bạn là sao ta dương miên tra hỏi do từng bài giang từ lời ca trẻ sạp nó cứ không biết sơn nạt đôi chiều lâu nó dương biến từng bài giang mà gặp vậy này nhớ biến từng giang này là bây giờ bèn gì sao bài giờ từng giang thì tại bây giờ do tiết các bạn đã sơn nạt chắc á sơn nạt do thay tiết bản do bản pa là sơn nạt rồi này chắc lại nó cứ tôi chám hay đồ lại nó thì tấu bây giờ từng bài giang bây giờ từng nốt do từng giang muốn anh nó buôn đi ca ngột tức mẹ thế ê do từng giang ngột tức xây nghĩa cứ xây nghĩa cái buôn này càng ngột tức việc chọn mô ô tô bảo huyên chẳng chập đám do từng giáng gì cho bán hay liên sọp đòn luôn anh ấn bảo huyết bay chốt khăn với miền ba người ta trong bảo huyết cứ toàn chẳng mà chập đám bảo huyết cứ do từng giáng tao mơ người ta với liên có ba rồi tao mơ trong cái đó cứ ngột sọp luôn ta ngột từng giáng nhưng bà can chơi sẽ làm môn đấy còn ngột từng giáng ngột từng giáng ọt bà can chơi sẽ làm môn này do từng giáng hay chỉ có ba hay ngột chạm mà sọp luôn cứ chết do thêm đòn là một từng nhát cứ đập đòi miến sam muốn chơi nguồn tiền vì không thể làm gì chẳng ngụt từng hai ở do từng giang thì nó ngay do từng giang hai bán ngụt từng hai cái chập á chập đam chuột luôn hay chập đam rôm cà phán đồ dương gì mình chẳng rôm cà phán á hay là cà rôm cứ miên liệp từng óc thấy biếp liệp từng óc có miên liệp lơ ai cả nát cà phán nó sôi sôi đấy thầm đá cà phan dương đá dạ sầm lây dương miền sau và rọ miền này chẳng á tam buồn bà dương thì bị thầm đá và đó còn là thà chân liệp được óp cứ ca ngút từ hai thầm đá dương liệp thương là ôm cứ kỳ liệp nó lớn mà dạt rằng
chắp đam đói à vẽ chỉ vẽ sử dụt cài ca sử dụt cứ miên phẩm phân ăn ta chẳng ấy liệp tự ọp lấy thức ăn chẳng bỏ đi mục hoa nắng liệp bạt đáy tự ọp dưới nữa chẳng liệp bạt đáy hay trực cúng hay chương lại trong chương lại bạc dương sử dụt đó và tốt bí cài vẽ ca nó có à vẽ chỉ vẽ sử dụt trong phẩm phân hai cứ cái lẽ đây cái lẽ trừ block liền đi cái lẽ đây cái lẽ lại bọt bọt đấy thì lẽ trừ đấy anh đang phần đang tàu anh đang liệp tụi con phần đang hát dưới cái fan vô thêm đòn chắc anh biết đây bạn đấy nè thầy được đòn máu ấy phải ăn chú ấy chân dưới xe phần đây sẽ tốt masala thì thùng po thì ha sập bầm bấy masala thì pi rồi mùi nhé ô mấy đây mà toàn đá này toàn đá này toàn đá pi rồi mùi ấy cứ dương đón xà lát thông bó tí hà xà phẩm bẩn mất xà lát tí mà rơi cao xà phẩm bầy nhé mê điên cao rồi chân là xà lát phần này hay xùm nua ai xua bán hả mà này bê ổ liếc bấy cứ đợi bì hà mà chó thì mỗi khai cầm phùng rè cầm phùng rè hả như khai cầm phùng rè mô bẹ gà đá lắm bây giờ nó dương đâu chương mê xà mót khơi như nhé lè phẩm bắp bê nó còn tận ạ chào mừng report rất đại bà này report mà dương giang giang tu hà nó dương hà tham mà thao lắm đại bà này mua tiếp ngay ông trăng lớn vậy anh đang toàn bà này chào mừng trên tịch mà ple đây nè mà ple này trên tịch bà này hay ở ngoài này dương khơi cho bài cái ngày ông lịch là dương nó bón sầm bón nó khơi như sầu khơi như ngày lịch chạm đam lịch như lịch bàn bẹt ta luôn nó mưa toàn ngày khơi như hồi chào ngày ông lịch đó nghe cứ top vision công toàn này à, lịch bát trong đạn nè lịch bát trong đạn nó cứ miền mình chạy nó đi thì bị sờ lò hoặc làm vô lấy lắm nè tập bay pê lần tỷ hay à pung ra pung lịch nó cứ phải chia mà được nè pi để tí nè nó mà phơi bốn máu là pê là pan năng ta đại đại dương tàu chạm sẵn nó nghe làm nó cứ đại bàn nè ngay và nó pê mà nó cứ giúp ngay đại bàn được ngọt hay bị xét mai là nó cứ dương miền pool miền ấy miền phương ấy sập rốt chẳng cả đảng cứ ở miền phanh hai thế thì dương ai pra pool là mày lừa bàn nghi số là giúp được thay thay để giúp chẳng và đấy pi đào mới dương còn thạc lại chứ tôi chừng nưa được bộ ra lại mau chứ nó nghe rồi giúp lại hết thứ ấy đi lại mau pi đào mới cái chẳng thầy na lại mà bọn bay na na lột lõi nhé cà phê thằng thái à anh đang cái đá môi chăng anh đang bật bật lên thằng này bật này đang đọc về dục láng cứ ở hiện trên thằng này khai chẳng được luôn khai chẳng ở đôi ngày ngày đa hà và ta được lọt khai thì khó khăn trong tha lần đọc về bị tôi vào vấn đề đó thế là chọn mà chết bằng sấy về mình dán bao cái sấy chứ còn là khơi cái sấy nó rút chốt thế bằng sấy khơi nó dục nó bật này nó khơi như này để lôi lại cho lại hay bật mê vậy lâu ở đấy nè tôi nữa salam đồn là đồn đồn tìm mình cho của bộ sai cả đó nôm này cho mơ hay đá ta mơ đôi ở miền khai như sao lâu nó mê vậy lâu khang mền mặt đây khang hay lần bị tôi khai nhá khai tôi lâu còn nó khai và ta khai như vậy cả là lâu lại để sao khai sâu từ chui chẳng là đó những cắt chật ở hiền như đó chẳng là không biết nói chuyện ở đây là bài biến là rút kịch lại chẳng nghe đi dương sài phần này sẵn chúc nghe sắp đạo cho chúng ta Allah wa billah tawfiq wal hidayah assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.